De nueva cuenta tenemos aquí un viejo cliente de este canal que es Pink Floyd, con esta reedición del concierto grabado y lanzado en 1988, Delicate Sound of Thunder, que esta edición trae 2 CD, DVD Blu-ray, trae un book, 5 postales y un póster. Entonces comencemos. Ok, lo primero que tenemos aquí es un relieve. Y veamos, primero tenemos el book. El arte de Pink Floyd nunca nos defraudará y esto no será la excepción. Bastante bueno el arte. Ahora deben de venir las postales. Después debe de ser el póster. No, es de tamaño pequeño. Y por último, los CDs. El disco 1, que yo creo que debería tener una bolsita o algo, pero viene como tal en el cartón. El disco 2. Este debe de ser el Blu-ray, con algunos bonus. Y por último, el DVD. Muy bien, este fue el unboxing de la reedición de Pink Floyd, Delicate Sound of Thunder, concierto de 1988. No olviden de apoyarnos compartiendo el video y poniéndonos todos los likes que puedan. Coman frutas y verduras, digan no a los excesos en estas fechas en especial. Esto fue Unboxing de Metal.